vwala kot nou zwenn dan topik konversasyon pour la bomaten, nou premye parti topik, kot nou koz avek Younise, kot nou pou koz lo prosen fundraising gala ki pe al fer le 26 Zilyet. Plis detay e lenformasyon, e dan sa gala osi pou annan lansman lasosyasyon bann alumni. Zisteman, parey labitid, nou reakeyir li isi ankor lo nou set, se pa lot ki Dolivette ki zwenn mwan. Bonzour. Bonzour, Carol. E Dolivette in ganny akonpannyen par en lot alumni ozordi bomaten. Samia, bonzour. Bonzour, Carol. Konman sa va? Byen, mersi. Zot byen, zot toulede? Byen, mersi. Pour en Mardi. Wi, nou bezwen byen. E zisteman, nou pou koz lo sa fundraising gala ki pou fer le 26 Zilyet, mon vwar i met Kempinski Resort. Dabor, sa gala, avan nou al lo kote lasosyasyon alumni, sa gala i pou baze lo kwa li? Ebyen, Carol, i annan 3 lannen ki nou pe fer sa Younise Fundraising Gala. Nou ti konmanse avek, nou bi sete pour raise funds pour nou kapab anvoy nou bann etidyan en international work-based experience, expose zot internationally. E sa lannen i pa diferan, me selman par kont i annan en nouvo inisyativ kot nou pou osi lans nou Alumni Association. E toulede koz of sa gala i anliny avek nou lobzektif stratezik ki pou asire ki nou bann etidyan i ganny, nou bann etidyan lokal, ki i ganny sa international work-based exposure by 2030, ki nou strategic plan i fini 2030, ki nou bezwen travay lo en lot. E osi pour angaz nou alumni, se sa ki nou pe fer sa lansman, pour angaz nou bann alumni pour rekontribye entelektyelman e finansyerman dan growth of liniversite li menm. Akoz ler ou regarde, alumni i sorti dan liniversite. Savedir vin parey en anbasader pour liniversite ler i sorti. E sa gala ki nou fer tou le lannen, parey mon'n dir, nou pe fer Kempinski, i pour le 26 Zilyet, 5 er edmi pou konmanse, e nou tiket i kout 2500 roupi par personn. Ki nou ganny dan sa 2500 roupi? Dan sa 2500 roupi, ou pou ganny ou dinner, ou pou ganny ou bann beverage, ou pou annan raffles, e nou osi pou annan auction, ki osi en fason pour nou raise funds towards the causes ki nou annan sa lannen. E osi nou pou annan sa relansman, sa lansman, I mean, lasosyasyon alumni dan sa gala. I pa en gala kot ou ale ki ou bezwen anmenn larzan pour ou aste keksoz adisyonnel. So sa 2500 i kouver tou sa. I kouver tou sa zafer. Wi. Be sa auction? OK, sa auction nou pe liaise avek bann diferan lorganizasyon, endividi ki enterese pour invest zot osi. Prezan ki nou fer sa auction, ki whoever bids the highest pour sa bann keksoz ki nou'n gannyen, sa larzan osi, sa proceeds osi, i al towards sa de koz of sa gala pour sa lannen. E par kont, si mon kapab mansyonnen pour lo kote work-based experience internationally, nou'n konmans sa depi 2022, kot i annan 15 etidyan ki'n benefisye dan sa. Alors, nou remersye bann lorganizasyon, bann biznes ki'n siport nou pandan sa bann lannen pour nou kapab ganny sa larzan pour anvoy sa bann etidyan. E nou vwar sa transformasyon pozitiv ki ler zot retournen, i montre pour dir sa exposure in kontribye significantly dan zot devlopman. E zisteman, o bomaten la, i annan Samia ki en alumni, ki form parti lasosyasyon. Pourkwa en alumni? Well, Carol, par egzanp, ler, non, par egzanp, ler en etidyan i graduate, automatically i vin en alumni. It's all across the world. So, ler i, par egzanp, ler Dolivette in dir koumsa nou vin en anbasader, nou reprezant nou liniversite, we give back to the community, nou kontribye dan en fason ou en lot. Liniversite Sesel, since 2020, 2012, in annan plis ki 3000 alumni, e mwan mon parmi enn ki mon'n graduate 2024, degre dan Business Administration, a specialism in Financial Service. So, nou steering committee, nou pe fer sir ki nou ganny otan maximum alumni isi Sesel, because i pa fasil sa louvraz, ou bezwen go back to 2012, fer zot ranpli bann dokiman, fer bann zafer prosedir pour al kot registrar pour ranpli papye, pour fer eleksyon, pour ganny ou chairman ou vice chairman. E la lanmenm ler ki sa asosyasyon pou lanse dan sa gala. Savedir an se moman la zot dan prosedir lanrezistreman? Premyerman nou pou fer nou eleksyon, and then nou al lo registration, and zour gala la ki nou pou reveal lekel nou chairman ek nou vice chairman. Savedir kan zot eleksyon la? I sipoze avan gala i konmanse. Avan, zis avan gala i konmanse. Dir nou en pti pe ou preparasyon pour ou as an alumni, ou preparasyon pour ou. Mon preparasyon pour mwan, I'm the head of the steering committee, fer sir ki nou annan tou nou bann dokiman an plas, nou annan nou meeting, kote nou'n arive, ozordi menm nou sipoze annan en meeting, kot nou pe al prepare pour sa eleksyon, nou liste tou bann dimoun, bann kandida, sa bann kandida pou donn zot overview, ki zot pou fer dan sa asosyasyon, e la ki dimoun pou ganny zot sans pou vwar lekel sa dimoun, lekel ki pou fer dan sa asosyasyon, ki pou anmennen, e apre la ki i donn en sans bann lezot alumni pour vote. E si mon a vin kot Miss Dolivet, e enn fwa ki zot in fer zot eleksyon, sa i pou ganny anonse dan lansman lasosyasyon ki pou fer dan gala li menm. Wi, sa lansman lasosyasyon pou ganny fer dan gala li menm, parey Samia in dir, kot zot bann manm, zot president, vice president, treasurer, secretary and members pou ganny anonse. E nou pe lans en lapel akoz parey Samia in dir, depi 2012 nou annan over 3000 alumni. E ler ou regarde, Carol, nou bann alumni, zot annan very key positions dan lasosyete, lokalman e enternasyonalman, ler ou regarde. So nou pe lans en lapel a zot, vini, come forward, join, zot deza en member, en alumni. So, revin dan liniversite. Akoz mon pou donn ou en legzanp, plizyer liniversite ki mon'n vizite, Lerop, Lazi, Lafrik, zot annan sa alumni association, e en kantite zot alumni i reinvest back dan sa liniversite. Mon krwar dernyen liniversite ki mon'n vizite, Nova University in Portugal, ou vwar en campus ki'n ganny entirely built by entrepreneurs as alumni of sa liniversite. Ki vreman enteresan kot ou vwar zot non i ganny mete lo diferan building, e konman sa bann investors, e konman bringing community back dan liniversite osi. Akoz parey nou vwar, parey mon'n dir ou, plizyer alumni i dan plizyer lorganizasyon. E sa bann lorganizasyon, there's a lot of networking. E sa i ed liniversite dan son devlopman, dan son growth. E se a zot pou come back, parey mon'n dir, intellectually and financially, ki zot kapab anmenn keksoz ansanm pou kapab devlop sa liniversite. E parey nou vwar, sa lot koz i international exposure. Petet bann ki'n graduate, i annan ki pa'n ganny sans ganny sa international exposure. Why not prezan invest in sa bann kalite lobzektif ki liniversite i annan, ki prezan i ava donn sans bann lezot, akoz they are the future leaders of the country. So, akoz ki nou pa come back to the university? Mon konnen en pti pe difisil, nou tou nou travay. Kwa ki pe anpes nou? Nou tou nou travay, nou very busy, very hectic life, me selman at the same time, nou bezwen zot bann alumni pou make the university. Ou konnen, nou students ki fer nou liniversite, be nou alumni osi nou anvi zot come back to the university. Nou annan bann diferan seminar ki nou fer, nou ti a kontan zot involve ladan. I pa zis nou pe vin la pou dir invest financially, mon dir intellectually as well. So sa osi i form en gran parti devlopman en liniversite. Me tou sa bann sansibilizasyon, sa bann lenformasyon, bann workshop, bann atelye ki zot pe fer, zot krwar i ase pou dimoun vini? Wi, i ase, akoz nou vwar en kantite partisipasyon nou alumni, me selman parey mon pe dir, nou'n vin la ozordi because nou le plis, nou le plis zot revini, nou le plis zot vin dan sa lasosyasyon e donn en koudmen zot liniversite. Akoz we are the only university in Seychelles, a national university, nou pa budget dependent, nou en non-for-profit organization, alors nou bezwen rod bann diferan fason pou diversifye nou reveni. E sa gala i enn parmi bann ki nou depan lo sipor bann biznes, bann endividi out there. Akoz pou sa gala li menm, Carol, Endividi i kapab aste enn de tiket pour son zanmi, pour son fanmir, me par kont lorganizasyon, zot kapab aste latab. En latab 10, even plis, de latab, trwa latab, i kontribye significantly towards nou koz. Me en lot keksoz mon ti a kontan fer sorti, se nou ganny, ler nou'n reach out to bann lorganizasyon pour sa gala, nou'n ganny bann demann parey ki dir, nou pa anvi vin attend physically, me selman nou anvi kontribye financially towards sa koz. Zisteman, en text osi ki vini parey. So sa osi nou aksepte, nou welcome sa, akoz nou'n deza ganny en lorganizasyon ki'n apros nou pour sa. I pa pe vini physically pour attend gala, me selman i pe donn nou en kontribisyon finansyel ki pou go towards nou cause of the gala. Sa nou very much welcome. Savedir zot kapab kontakte nou lo 4381222, 2660988, osinon email nou lo marketing@unisa.ac.sc, kot nou a kapab ganny en konversasyon pour regarde koman zot kapab fer sa kontribisyon. E pour sa bann lorganizasyon koumsa, mon dir zot mersi, e mon dir zot still come forward, akoz nou bezwen zot. E zisteman, pour ki'n demande dan ki fason ki zot pou fer sa, Miss Dolivet in dir, fizikman osi zot kapab aprose pour vin fer zot donasyon. Wi. Osinon, parey mon dir, zot kapab kontakte nou e nou fer sa laranzman. Me bann ki anvi aste sa tiket osi, zot kapab kontakte nou. E sirtou parey bann lorganizasyon ki nou fer, ler zot montre sa lentere, nou raise en invoice, nou met zot tiket e nou fer delivre zot tiket. So, tousala i available. Tiket i la, i pe ganny vann, in fini print, alor annou konmans vin rode. Nou annan lorganizasyon ki'n fini rode, ki'n fini ganny delivre osi. Zisteman, nou koz lo tiket, Miss Dolivet, nou konnen i 2500 roupi, kote zot pou pran zot tiket bann dimoun? Tiket i pe ganny vann Anse Royale kot nou campus. Peyman i kapab ganny fer, parey mon dir, fizikman or even online. Si ou al lo nou website, ou pou kapab ganny nou bann bank details, kot ou kapab fer en transfer. Apre sa, anvoy ou proof of payment, kot nou ava organize ki mannyer ou pou kolekte ou tiket. Vwala, ki mannyer ou kapab pran ou tiket, zot annan en dat limit? Nou pe vann ase byen pour le moman, so vini, vin rod zot tiket akoz, I would guess one week before the gala, one week prior to le 26, la ki nou pou konnen ki kantite vreman nou'n vann pour, so, fer li la. Pa rat sa sans pour zot kapab pran zot tiket gala pour siport liniversite pour en bonn koz. Pour en bonn koz, en lot koz osi, e dan sa gala, letan ou vini, ou pou ganny sans vwar bann reprezantan nouvo, bann nouvo alumni, pou ganny sans vwar zot chairman, vice chairman, tou sa ki pou lo komite lasosyasyon alumni Liniversite Sesel ki pou'n fini fer zot eleksyon. I annan keksoz ki vin avek sa tiket, wi, nou pe koz lo black attire. Miss Dolivet. E wi, mon'n bliye koz lo sa bout, Carol. Black attire. It's evening gown, apre black tie attire pour bann msye. Black tie. Black tie. Yes, it can be a bow tie. It can be a bow tie, of course. A fundraising gala is very standard, ou bezwen kite, because, like I say, it's a fundraising gala and you need to look good ler ou pe al en gala. So, black tie, it can be a bow tie, it can be a normal tie. E pour bann madanm, bann very nice evening gown. Nou pa'n met kouler, me selman, you come in an evening gown and look very beautiful. Me bann madanm, bann ki met pti kravat saten, madanm ki sa, bann pti kravat saten. Ou kapab. You can surprise us avek ou labiyman, me selman it's black tie. As long as it's black. Evening gown. Black evening gown, black tie, bann msye, silvouple, it can be a bow tie, can sa pti kravat saten ki nou dir la, me sa bann normal, as long as your dress code is black tie. What about bann alumni sa zour swar? Parey dir. Nou bezwen sanz nou reprezantab, like, the bow tie, normal tie, and your evening gown. Just have fun, networking around, konnet ta dimoun, so network partou, ou koze, ou met pwennvi devan, and just be you, the HAR Gala. I annan dimoun ki dir, ou pe pey tiket 2500, ou dir, black tie, mon fek dir li, mon dir, i pa bon marse ditou. I dir, black tie pour sa black tie, i deza, se wi, nou konnen koumsa, apepre en pti 4000 roupi zis pour sa sware la. Non, Carol, mon krwar tou bann msye i annan black tie dan son wardrobe, e tou bann madanm i annan zoli. Pa fer nanryen, black tie is a black tie. Apre bann madanm, I'm sure they've got wonderful evening gowns kot zot kapab mete, so I don't think i bezwen al aste en black tie ankor la. I'm sure i annan bann msye ki annan zot pti tuxedo, zot palto and all. So, mon pa krwar i en depans pour msye as such. But Miss Loribert, you will be surprised. I annan dimoun ki, enn fwa zot in met, zot pa le met ankor, zot dir ou sa zot in deza mete pour en lot levennman, pour zot aste. Dakor, mwan, sa byen, i balans later. Wi, mon konpran sa, Carol, me selman mazinen pour dir zot pe vin sa levennman pour en koz. I pour devlopman en sel liniversite ki nou annan dan Sesel, i pour growth of exposure of nou bann etidyan, i pour siport nou bann alumni, akoz ou regarde osi nou bann alumni, zot en kantite dan kominote. So, nou anvi plis partisipasyon, networking, akoz sa i pa zis strengthen liniversite, me selman devlopman en pei, because being through university, i pa zis contribute towards sa devlopman of university, sa was devlopman en pei osi. Regarding bann graduates, bann alumni ki graduates, en kestyon ki en dimoun in anvoye dir, apre zot difisil pour zot ganny zot karyer dan zot lanplwa, dan en landrwa ki zot in demande. Samia, mon a demann ou sa kestyon, ou'n fer business administration. Wi. Eski in difisil pour ou ganny ou karyer? Mwan, mon specialize dan financial service, so it was not konmsi en hassle pour mwan kapab ganny en louvraz. An se moman, mon travay kot Tourism Department, mon dan strategic planning. Wi. What about bann ki'n pas atraver liniversite Sesel, zot in graduate, e parey sa dimoun in dir, zot pe ganny difikilte. Eski zot kapab tourn back kot liniversite, liniversite kapab ede pour zot ganny zot karyer? Wi, sertennman, Carol, akoz nou kot liniversite, mon pou koz, akoz mwan, mon form parti sa lekip ki reach out to bann stakeholders, e nou donn en ta loportinite kot nou annan bann careers fair. Parey la Zedi, nou annan en careers fair ki nou pe fer, e nou ganny nou 17 organizations ki pe partisipe. Alors, dir sa dimoun koumsa, vin kot nou Zedi, i pou annan diferan lorganizasyon, diferan biznes ki pe partisipe, petet i sa pran loportinite. E par kont, bann letan ki bann etidyan i kot nou, nou organiz en kantite sa bann levennman avek bann stakeholders. I annan forum, i annan careers fair li menm, i annan bann talks ki ganny arive, e se a sa letan ki zot devret konmans build zot network. En kantite keksoz ki liniversite i fer pour etidyan, servi sa loportinite pour zot build zot network, ki zot a konmanse right there and then. Parey ler zot al zot internship as a student, build sa relasyon avek sa lakonpannyen, e ki ler zot fini la, zot kapab konmans secure zot louvraz depi ler zot en etidyan. E apre ki zot fini konman en graduate, nou resevwar en kantite bann demann from bann lorganizasyon ki anvoy kot nou, e nou share avek nou bann graduate, nou share avek nou bann etidyan, pour zot konnen ki loportinite i annan out there. So, petet sa dimoun si i kapab kontakte nou, i kapab kontakte mwan personnelman, e nou a kapab ede ki nou plas li dan en landrwa kot i kapab annan sa diskisyon avek sa lorganizasyon, because nou, parey mon pe dir, nou ganny sa bann loportinite, nou extend it out there. E osi petet parey dir li vini Zedi. Petet i ava from one of these organization, mon krwar i a bezwen kapab ganny en louvraz. E pour bann lezot, pour bann ki pa'n text, ki pe war li difisil pour ganny en louvraz, les nou konnen e nou, nou ava regarde koman nou kapab asiste zot. Parey mon dir, nou, nou bezwen nou bann alumni, so nou osi nou bezwen extend nou bann servis pour nou bann alumni osi. Vwala, 70 plus lorganizasyon ki'n fini. Non, 17, 17, Carol, pa 70, 17. 17. 17. 17, pa 70. 17 lorganizasyon ki'n fini konfirmen pour sa fair, job fair. Yeah, careers fair. Careers fair ki pou fer Zedi kot liniversite. Wi, apartir 10 er bomaten. Apartir 10 er bomaten, vedir zot kapab vini pour regarde, epi sirman i pou bezwen annan keksoz pour zot kapab, e ki zot pou fer la, zot apply direkteman la? Zot kapab, wi, i annan bann lorganizasyon ki ou kapab apply direkteman. E sa dimoun osi la, or bann even out there, zot kapab zwenn nou gala, akoz i osi pou annan en kantite lorganizasyon ki pou vini. Alor, zot kapab annan sa networking e build sa relasyon, kot zot kapab konmans zot karyer. E liniversite osi i welcome nou bann associate lecturers, kot en alumni i kapab vin teach dapre son area of expertise, si i annan availability dan sa area. So, i kapab apros nou pour nou regard bann diferan opsyon pour li konmans son karyer. Donk, regarding eleksyon, Miss Samia, i pe demande lekel bann dimoun ki kapab partisip dan sa eleksyon? Nou bann alumni. Se tou, zis bann alumni. Strikteman pour alumni. Wi, akoz nou'n fini fer nou lalis, ler nou'n reach out pour dir konmkwa ki nou pe fer sa, the launching of the Alumni Association. So, nou'n anvoy form deor, bann alumni zot in ranpli, i annan sa seksyon ki zot enterese ladan, la lanmenm ler ki zot fill out, si zot anvi vin en chairman, en secretary, en treasury, ouswa vice chairman. So la nou pou filter it out, and then la nou pou proceed. Vwala, pour ou ki'n demann en pe lenformasyon, nou pe koz lo en gala dinner ki pou fer le 26 Zilyet, Kempinski. Pran ou tiket, akoz Msye David pe fer konpran pour dir pa pe reste bokou, pli bokou pe vann ki pe reste, pran ou tiket boner, parski Liniversite Sesel, e ladan ou pou ganny tou keksoz, i konpri dan sa 2500 roupi. Once ki ou aste tiket, you don't have to worry pour anything else, selman black tie attire. Check dan zot larmwar la bomaten, sekwe pas en pti pe bros lo la, parey in dir, annan dan larmwar, sinon pou vizit laboutik, konman konnen Chine, pli vit la. Ziska le 26 Zilyet, ou kapab ganny en pti keksoz, Miss Samia i riye. Dolivet, avan nou terminen, regarding nou gala ki pou fer le 26 Zilyet. So, gala le 26 Zilyet, parey mon'n dir, mon ankouraz endividi, fanmir, zanmi, alumni, akoz, parey mon dir, alumni, dan tou lorganizasyon ki ou pase, ou pou preski vwar en alumni liniversite. E ankouraz zot lakonpannyen pour osi invest dan fitir liniversite, fitir pei. Alors, vini, pran zot tiket, e bann lorganizasyon, kontakte nou, pran zot latab, enn ou de, e parey mon'n dir pli boner, e osi sa ki anvi kontribye finansyerman, me pa oule attend physically, pran kontak avek nou, nou ava annan sa konversasyon. Siport nou de koz pour sa lannen, so that nou kapab kontinyelman donn nou bann etidyan sa exposure pour li apre bring it back to Sesel. E nou bann alumni pou angaz zot en pti pe plis pour retourn kot liniversite e al ver lakominote pour nou kapab annan plis devlopman dan nou liniversite. Dolivet pe fer byen kler pour ou kapab pran ou tiket, i a pe rod son dernyen tiket, e nou termin, nou konklir avek, e la, alumni menm ki pe form parti sa gala e pou form parti eleksyon ki pe al ganny fer tre byento. My advice i ki bann alumni out there ki, well, nou annan en group ki pe al graduate an Desanm 2025, so otomatikman i vin en alumni. So, even if ou pe struggle pour find en louvraz, or ou pe rod en fason or en lot, alumni i la pour siport zot through the university. E, par egzanp, si en antreprener, it's one of our focus point ki si en alumni i anvi venture dan en biznes, well, the association i la pour siport sa alumni, kot nou kapab met son pwen devan e ki son biznes i ava prosper, parey Dolivet in dir, nou la pour nou siport bann alumni. Nou pa pou dir ex-student, nou en alumni, nou en fanmir. So, even if you leave, you're still a family of University of Seychelles. Se pourkwa i annan en lasosyasyon alumni. Gala dinner le 26 Zilyet, pran zot tiket, kontakte Miss Dolivet, pran sa bann dernyen tiket ki reste, me selman pa tro tarde, akoz i riske fini, apre ou ava dir, si mon ti konnen, mon ti'n aste, koumsa i ete. Pase pran zot tiket. Bokou mersi, zot toulede, pour fer letan pour vin zwenn mwan la bomaten, mon tre apresye. Mersi bokou, Carol. Mon konnen en pti pe presyon ziska ler gala dinner li menm pe vini, e eleksyon. Bokou mersi. Dakor. E se la, sa ti nou premye parti, nou topik konversasyon pour la bomaten. Nou pou pran en poz pour nou antre dan nou dezyenm parti, topik konversasyon. E vwala, kot nou zwenn dan dezyenm parti nou topik konversasyon, kot nou zwenn avek Minister Lasante, Madanm Florida Bijou, in zwenn mwan, kot nou pou koz lo eliminasyon larouzol, pour tou keksoz in pare pour nou al rod nou sertifikasyon konmkwa Sesel i free avek larouzol. Madanm Bijou, bonzour. Bonzour. Konman sa va? Tre byen, mersi. Mon tre byen, mersi pour en Mardi. Byen fer wikenn? Pa mal. Byen pase, tou byen pase. Madanm Bijou, nou antre dan topik konversasyon, kot nou pe koz lo larouzol, nou pe koz eliminasyon larouzol dan Sesel pour nou al rod nou sertifikasyon konmkwa nou nepli annan larouzol dan Sesel. Bon, si petet nou a konmans en pti pe lo konmanse, E sa i en proze ki depi 2011 ti'n ganny entrodwir by World Health, WHO. E sa proze ti'n ganny, parey mon'n dir, 2011. E 2012, bann sef, bann minis ti sinyen dan World Health Assembly. E menm lannen, zot, WHO ti launch zot Measles Strategic Plan. E Sesel li ti launch pour li an 2015. So ti konmans li 2012 ziska 2020. E de la, Sesel in fer son bann demars pour li kapab travay an laliny ek sa ki sa Global Strategic Plan i demande. E Sesel ti ganny, konman en pei, ti ganny idantifye konman enn sa pei ki'n sort of preski pare pour ganny sa eliminasyon. E bann pei ti ganny demande pour prodwir en komite. E sa komite li pour li kapab sort of verifye, donn sipor EPI program pour nou kapab, pour zot kapab achieve sa eliminasyon. E Sesel li ti met son komite 2017. E dan sa komite i annan sis dimoun. E mwan mon form par sa komite konman sa chairperson sa komite. E Sesel ti fer son, in prezant de fwa. 2018 ti fer son prezantasyon, e 2023 in fer son dezyenm prezantasyon. E la, lannen pase, nou sipoze al fer nou trwazyenm final prezantasyon akoz Sesel i enn sa bann pei ki ti'n ganny idantifye konman sa pei ki'n pare pour nou ganny sertifye measles free. Me selman i annan bann serten kondisyon avek sa ki nou bezwen, ki enportan, ki ler ou'n ganny sa, in ganny sertifye konman measles free la, ou pa sipoze ganny okenn ka pandan en lannen antye. E sa osi en kriter. Pour ganny sa measles free, fodre ou napa okenn ka pandan en lannen antye. Me si ou annan ka, i enportan ki ou kapab contain sa bann ka, ki sa bann measles pa ganny propaze, ki, meton, ou annan ou de case, i pa vin trwa, i vin kat, e ler ou fer levanter, i vin en lepidemi. Sesel, letan ou regarde, tou le lannen nou ganny ka measles. Lannen pase nou ti ganny nou de ka. Wi. Me selman sa de ka ki ou'n gannyen la, nou'n fasil contain, i pa'n propaze pour vin alarman, pour konnen, pour dir, vwala, Sesel nou'n ganny en ta case. Be i osi enportan ki pour nou pa ganny sa bann larouzol la, i enportan ki dimoun i fini ganny proteksyon, ki lamazorite popilasyon i ganny proteze. E se sa rezon ki an 2019, mon rapel nou ti fer en kanpanny kont larouzol, ki nou ti pik en bon pe dimoun, e ladan ti annan en bon pe etranze osi ki vini, ki nou ti fer en bon pe sa. Nou ti donn zot en bon vaksen kont larouzol. E sa dan li menm, en bon pe sa bann etranze in ale, nou'n ganny nouvo etranze. E i enportan ki nou ti, mon rapel nou ti aret sa kanpanny akoz ti COVID. Be pour nou prezan, pour nou kapab, once si nou ganny sa eliminasyon, pour nou kapab reste ek sa sertifika, akoz si ou ganny case ki ou pa kapab contain, zot pou repran sa sertifika ek ou. So, i enportan pour nou kapab fer sir ki nou popilasyon i vreman i annan sa iminite. E la, Sesel, Minister Lasante, nou pa pe al fer en kanpanny, non. Me selman nou pe met vaksen measles a disponib pour tou dimoun ki santi ki anvi enn sa vaksen, ki krwar petet i pa'n pran sa vaksen, e osi bann etranze ki pe antre dan pei, si dan zot, ler zot in vini avek zot bann sertifika, i montre ki zot pa'n pran vaksen, so i pou enportan ki nou ankouraz zot, i pa forse, me selman nou ankouraze pour zot pran sa vaksen ki, at the end of the day, ki Sesel li menm li nou napa, nou pa pou ganny bann case measles ki ler nou ganny sa sertifika ki nou pou bezwen rann sa sertifika apre serten letan. Madanm Bijou, vedir a ler aktyel ki nou pe koze la, Sesel in pare, wi, me selman nou pa ankor ganny sertifye. Non, nou pa ankor, nou bezwen al fer nou prezantasyon. So nou pe esper WHO call in pour nou al prezant nou dokiman pour prouve, pour dir Sesel in pare pour nou ganny sa measles free status. E antretan ki nou pe koze, an menm tan ki pe esper WHO, i annan vaksen ki a laporte Seselwa. I annan vaksen, wi. E ki'n arive ankor, Minister Lasante in sanz son schedule vaksen. Avan nou ti donn manrmay vaksen 15 mwan, apre nou ti donn zot 6 an. E pour ganny proteksyon kont larouzol, i enportan ki ou ganny toulede sa vaksen. Me la nou, Minister in remarke pour dir i en pti pe tro lwen. So, i enportan ki, par egzanp, tou bann pti baba pe pran sa vaksen dan lespas 2 an. Ki by ler zanfan in ganny 2 an, in fini pran sa de doz vaksen, akoz en doz i pa ase sifizan pour protez sa zanfan. Ki vedir, si demen nou ganny en lepidemi, si sa zanfan in pran zis en vaksen, i annan posibilite i osi kapab gannyen. So, prezan nou pe protez zot pandan sa 2 an la, ki tou zanfan within sa 2 an in fini pran zot vaksen larouzol. Ki si i ariv en lepidemi, Minister i konnen pour dir sa group zanfan li in fini ganny proteze. In fini ganny proteze. I annan en kestyon ki'n vini pli boner, parey ou dir, si en dimoun pa asire, en adilt pa asire si in pran son doz, eski i kapab vini? Definitivman, si i pa asire, i pa pou touy li. Normalman, i donn ou de doz, ou kapab ale ziska trwa doz, i pa en keksoz ki pou fer okenn ditor. Si ou konnen pour dir ou pa'n asire, ou napa record, definitivman ou kapab vini pour pran, i pa en problenm. Savedir la, ziska ler nou ganny call up avek WHO, ki stratezi Minister Lasante pour nou contain, sustain sa larouzol la, pour nou pa ganny okenn nouvo ka, ziska ler nou ganny call up? Parey mon'n dir, measles vaccine i a dispozisyon tou dimoun. Nenport ki ki santi i anvi en vaksen, i kapab call in son klinik, met en randevou kot son klinik, son klinik i a donn li en randevou ki zour ki zot sipoze pe donn sa vaksen. I annan klinik ki fer i donn tou le Zedi, i annan ki fer i donn tou le Mardi, so ou bezwen call sa klinik, sa klinik i donn ou en randevou. E bann landrwa travay ki santi krwar petet i ti a kontan donn sa vaksen zot travayer, zot kapab call in kot program, kot vaccination program, zot kapab koz ek sa program manager, i kapab organiz en dat pour vin donn zot vaksen. Dan sa landrwa travay, zot dan sa landrwa travay, zot a donnen. Akoz pour nou tir dimoun, en kantite dimoun dan landrwa travay, i pa fezab, so program i kapab organiz sa pour zot. Pli bon ou call in, pour ou ki pe demande kot bann sant lasante dan kominote, i pli bon ou call, akoz i depan ki zour ki sa vaksen, ki zot donn sa vaksen, pli bon ou donn en pti call e ou a ganny ou randevou, ou ler, ou dat pour vin pran ou vaksen. Apre, i annan bann dimoun ki pe dir, what about bann ki pa, sa kestyon toultan i monte li. Nou'n aprann dan COVID, bann dimoun ki kont vaksen. Bon, bann dimoun ki kont vaksen, definitivman, parey vaksen i pa forse Sesel. Wi, sa i depan ou sa endividi, me selman parey nou toultan nou ankouraze ki en dimoun i pran son vaksen, parey larouzol li menm li. Mon pa konnen dan lepase dimoun ti mor ek larouzol. Kantite dimoun ti mor ek larouzol. E la konmela nou pa tande dimoun mor ek larouzol, se akoz i annan vaksen ki protez sa bann dimoun, ki anpes nou ganny larouzol. E larouzol i en keksoz ki transmet fasilman, fasil, fasil. Si en dimoun dan lakour i ganny larouzol, kote in gannyen, i anmenn sa dan lakour, lezot dimoun dan lakour pa proteze, definitivman sa lakour zot pou gannyen. E nou, nou ankouraz bann dimoun parey la, right now, dan pei, parey dan Lanmerik, Langleter, i annan kantite ka larouzol. I annan dimoun pe mor Lanmerik, nou kapab dir i annan dimoun pe mor Lanmerik avek larouzol. So nou, nou ta ankouraz dimoun ki si zot konnen zot pe al dan zot, zot pe sorti an deor Sesel, sa preferableman ki zot pran zot vaksen larouzol. Akoz si zot al ganny larouzol dan pei dimoun, zot fanmir pa la ek zot, mon kapab dir, i en maladi ki vreman fer mal. E parfwa i annan dimoun i dir ou a lanmor ek larouzol. I vreman fer mal. So nou ti a konseye ki zot pran zot vaksen avan ler zot sorti, zot al dan en pei. Parey Madanm Bijou i dir, si ou pa asire, ou kapab toudmenm kontakte ou sant lasante. Non, non, nou pa pe, pa konfize avek laveret, en, nou pe koz larouzol, nou koz measles, nou koz larouzol la, pa laveret. Laveret i en lot zafer li. Li osi preski dan menm fanmir selman li. Laveret i diferan ek larouzol. I diferan. Wi. Wi. Li, larouzol, sa ki grate menm la. Sa ki grate, wi. Ou grate, grate, ziska ler ou a dir i senyen tou. Ou lekor i rouz, anyway, i depan, i annan dimoun ki kler, ou pou war son lekor, mannyer in sanze, vreman rouz avek sa larouzol. Mon pa konnen si ou fek zwenn nou la bomaten, Madanm Bijou pe koz, nou pe koz lo prevansyon. Prevansyon se ki vaksen i a laporte ziska ler Minister Lasante pou ganny call up avek WHO pour Sesel kapab ganny sertifye en measles free country. Ki pou vedir pour Minister Lasante sa, once ki nou ganny sertifye? Well, byen, bon keksoz pour nou, akoz i en, nou kapab dir, i en sertifika ki nou pe gannyen, konmkwa ki nou napa larouzol Sesel. Ou konpran? Ki i en listwar pour Sesel. Vwala, ki pou vedir pour Minister Lasante, antretan, si ou pa asire, kontakte ou sant lasante, ou a kapab al pran ou vaksen. E si ou pe sorti an deor, ankor si ou pa asire, i pli bon ou al pran ou vaksen, akoz i propaz vitman. En pti pe plis ki, parey ou'n dir, laveret, i propaz pli vitman, e si lafanmir antye i ganny dan lakour, i vin pli bokou. Konmsi i pa ti a gou nou fek ganny sertifye, apre de trwa semenn apre, nou tande nou ganny en ka larouzol. Me selman ki Minister Lasante pe fer la pour le moman, i ki tou bann zanfan anba, from 0 to 5 an, si zot pe admit, swa zot admit, ouswa zot vin dan klinik, swa zot al dan klinik prive, ouswa gouvernman, si en zanfan pe ganny rash avek lafyev, i enportan ki sa disan i ganny tire pour nou teste si vreman i larouzol ou non. Nou konnen i pa larouzol, me sa i en evidence pour prouve pour dir Sesel napa larouzol. So sa i bann sirveyans ki pe ganny fer dan bann klinik ki tou zanfan 0 a 5 an, si zot vin dan klinik avek lafyev, avek rash lo zot, zot dir, dokter pou demande pour fer disan, zis pour nou kapab, sa i sort of a surveillance pour nou prouve avek WHO pour dir Sesel vreman nou napa measles, akoz si nou'n ganny nou 10 zanfan ouswa senk zanfan dan en lannen e nou teste negatif, ki vedir prouve ki nou napa larouzol. Sa i bann sirveyans ki nou bezwen met an plas pour prouve pour dir Sesel nou napa larouzol. Nou napa larouzol. Bann sirveyans lekor, prezan bann dimoun pe demande, nou'n koz rash, i demande ki mannyer zot pou kapab konnen pour dir sa i larouzol, dan ki fason i vini, ki bann sentonm. Well, nou pa bezwen gran sentonm apard ki lafyev avek rash. Se sa de keksoz ki nou bezwen pour nou kapab tir disan sa zanfan, pour nou regarde si vreman pa larouzol. Annan dimoun ki'n text Madanm Bijou, i dir, mwan, mon ti en dimoun ki ti kont vaksen COVID, me mon'n pas atraver sa enn vaksen, mersi. Vwala en pti pe sizesyon la. I ti kont vaksen COVID, me selman in pran son vaksen larouzol. Apre, lot dimoun i dir koumsa, eski sa enn ki nou dir MMR, li menm li sa enn? Wi. Sa bann ki bann zanfan i pran measles, mumps and rubella. E sa rubella li menm li, i ase danzere osi, sirtou si en madanm i ganny rubella pandan son premye staz lansentman, sa premye 3 mwan la, sa i annan posibilite ki son zanfan i kapab ne avek serten andikapman. Swa problenm leker, nenport ki problenm, me selman i pou afekte son zanfan. Me se sa i enportan osi ki sa bann, sirtou bann madanm, i pran sa vaksen avan ki zot deside pour zot al fer en zanfan. Akoz si zot ganny larouzol alman pandan sa premye 3 mwan lansentman, sa i kapab koz andikapman zot zanfan. Vwala, bann madanm ki pe deside pour fer zot zanfan, alors, mon krwar i tre neseser pour ganny en koze avek bann profesyonnel lasante, koumsa zot a ganny byen konpran akoz oubyen akoz pa, ou devret pran ou pa, alors ganny en koze avek bann profesyonnel lasante, i danzere. Letan ou gete larouzol, i tre danzere. E Madanm Bijou, kot WHO aprezan, once ki nou fer tou bann zafer, ganny call up, ki pou arive la? Zot pou kontinyen sirvey nou, nou pou bezwen kontinyen fer sa sirveyans, e nou pou bezwen kontinyen prodwi nou rapor tou le lannen. En prosedir ki long avan ler nou ganny sertifye? Well, i annan bann prosedir, wi, ki parey mon pe dir, bann sirveyans ki vreman enportan. Zot, la nou laboratwar, i bezwen en laboratwar ki kredib, ki kapab teste nou bann test, nou bann test measles, ki tou nou bann specimen ki nou anmennen. E nou bezwen fer sir ki nou vaksen osi, nou poursantaz vaksen i pa desann, i kontinyelman monte, akoz si i kontinyelman desann, si i arive 50%, 50% zanfan ki pe pran vaksen. Savedir 50% pa pe pran. Pa pe pran. So, ki arive la? Prosedir pou lanzer? Be nou sans pour nou ganny larouzol i pli elarzi. So, i enportan ki nou score 95% an montan. So, nou kontinyen sirvey bann pei, definitivman. Be la ki nou poursantaz la? La nou larouzol, so far, apre ki COVID, bann letan COVID, akoz avan ti 95% montan. Ek letan COVID i ti'n sort of desann en pti pe. La nou'n repran ankor, nou'n re-catch up ankor la. So nou poursantaz i dan bann 95%. E annou pa swete i pa desann, nou pe espere. E tre byen, nou swete tre byento Minister, WHO i call up Minister Lasante pour nou kapab ganny sertifye letan ki nou 95%. Madanm Bijou, dernyen parol avan nou separe? Bon, mon ti a profite pour demann bann paran, pour sirtou bann paran ki annan zot zanfan annan 2 an, zot in ganny 2 an lannen pase, ki si zot pa ankor pran en dezyenm vaksen kont larouzol, mon ti a sizere ki zot ti a retourn back kot zot klinik, akoz nou konnen i annan de zanfan ki ler i ganny 2 an, ler bann paran pa tant promenn zot zanfan peze, 2 an montan. So, depi lannen pase, Minister Lasante i ti'n sanz zot sa schedule vaksen, ki ti pe donn 15 mwan, 1 an avek 2 an. So, si ou zanfan i annan 2 an, sirtou lannen pase, ki'n ganny 2 an, ki pa ti ankor pran sa vaksen larouzol, si zot kapab call up zot klinik pour demann en randevou pour zot zanfan kapab pran sa vaksen kont larouzol. Vwala, dernyen parol sorti kot Madanm Bijou ozordi bomaten. Nou pe zis espere pour WHO call up lo Minister Lasante pour nou ganny sertifye konmkwa nou en measles free country, antretan ki nou poursantaz se 95%, nou pa anvi desann ziska ler nou ganny apele. E an menm tan, letan nou fini ganny apele, nou sey contain li, parey i ete, pour nou pa ganny ankor bann ka larouzol. Madanm Bijou, mersi pour fer letan pour vin donn nou en pti pe detay pour fer nou konnen pour dir tre byento nou kapab vin en measles free country. Bijou dir sa ki en bon lazwa konmsi. Mersi bokou, Madanm Bijou, pour fer letan, mon konnen en pti pe leksitasyon ziska ler WHO i call up Minister Lasante, me toudmenm, bon kouraz la bomaten. Mersi. E pas en bonn zournen ozordi. Mersi, ou osi parey. E Sesel, sa ti osi nou dezyenm topik konversasyon.